wassalame aibór somot de átot maze laçí rakíto. Allah hoódde, "Ó Musa, sámne eggúa fatór degór né?" Hoódde, "Ó, dekír." Hoódde, "Bari maro." Musa alaihissalatu wassalam hoódde, "Íba ki goijjé abar bari mara forer? Íba honó goru noó, sóol noó, manúic noó, fattór uggúa bari mara forer. Te maro na sai." Bari eggúa diyé. Saádde sairó sairottún dhim zóra fán zóri giyói, fatór areggúa dahá zar. Musa alaihissalatu wassalame hoódde, "Allah, bari eggúa maillam, baáttun 2 insi anik zóri giyói, saádde ehón fatór bútore areggúa dahá zar." Allah hoódde, "Ó Musa, areggúa maro." Musa alaihissalatu wassalam fattór íbar maze bari areggúa diyé. Saádde fattór abar sairó sairottún zori giyói, mazkáne fattór areggúa dahá zar. Ho part óiye ya? Dui part céc óiye. Musa alaihissalatu wassalamore abar hoór, "Ó Musa, bari areggúa do." Titiyo bari donor fore saádde fattór íba mazkántin ekebare façi giyói. Façonor sáñte sáñte dekédde uggúa sóñço mikká fuk, fuka dekédde ri, firingor nan, otoba sóñço fukor bútore uggúa fuk dahá zar, íbar mukór maze, galor maze uggúa fata dahá zar, zibá ekebare cóbuz, ail fata, e hoón gasóttu siri ainné fán. Subhánallah hoón. Tar mani fuk íbaye fata íba sabai sabai, sabai sabai fuk íbaye hádde. Musa alaihissalatu wassalam asújjo ói giyói, keén hotá? Fattoror bútore areggúa fattor, íbar bútore areggúa fattor, íbar bútore uggúa fuk raikké, fuk íbar galor maze hánar bebosta gorí diyé dé malike none, thík ki na? Dhoóñr gorí maton na. Fattoror bútore foijjonto fukore zodi Allah háiddor bebosta gorí di fare dé, duniyar pitibir maze aññí onor hánar bebosta goitté Allattú honó kothín óibo fán lager né? Zedún prani asé, e prani ólor bútore honókiye ek bela hái arek belalla sinta nogoré. Kintu tinnó praniye bóle hána fina 1 bosórolla, 2 bosórolla, 1 macolla, 5 macolla zoma raké. Hoó prani hon sai? Tin kisímma praniye ki zoma raké? Hána zoma raké. Ér bútore ek lombor honnúa hon sai? Keén cúndor gorí hoódde hon. Tele botol 500 táile yó, e tele botol nái de hattú hoó, añáttu nái de di. Thík ki na? Dhoóñr gorí maton na. Hoibó ki no hoibó? Fuaye zodi fus goré, "Abbú, thiañ asé né?" Fua Saudi Arobottu fón goijjé de diba. Hoóde, "Uçá thiañ hoçé fabi?" "Yá 3000 thiañ ola to yá tin. Duanor maze baki óiye de 1700 thiañ. Omuk yó 300 thiañ far. Hísab nikac gorí sailé 5000 thiañ tui yá baki óiye." Asóle thiañ hom, 40000 thiañ barir maze félai raikké. Edún tákonor fore yó fuattín misá hotá hoi ódode ki luwa forer? Thiañ luwa forer. Honó manúic thiañ tákiyoré, thiañ loiyoré mon furaiyé de nái. Hána tákiyoré, hána loiyoré manúic íbar fet bóri giyé de en nái. Zeto de eto hái, zeto táke eto loito sá. Tóile ek lombor prani íba hon? Insán zati. Manúic ókkole hána zoma rakíbolla sai, étolla duniyar pitibir maze ze honó prani wacca no táile yó manúic ki táke? No matuwa, wacca táke. Añára to ehón no dekír de naiya. Afrika mohadecor maze dahá zai, manúic hon obostár maze asé de. Thóno bóno gile dahá zai, manúic hon obostár maze asé de. Añára barir maze, duror maze duane paáte boóiyoré, goruye gáz bandí niyaiতে hát asé de, thanat asé de, añára onubáb gorí no farir de. Manúic bifotor maze asé. Dui lomboror maze indur. Induror hás óilde sob somoi ki rakón? Tala rakón. Haror maze dán asé, haror soil asé. Ze honó kocóle tolottún zait fare, uottú ait fare, bera farit fare, thani ani dán beggún loi dibi. Eçé barigór foriskar goittó zai, bosta uggúa deké de hána. Bafe futoré dhak diyé hoó de, "Uçá, eçé boska beggúlla fañsarir dóre dahá zar, areggúar maze derari dahá zar de." Hoó de, "Na abbú, beggún ejjí añí eçé fañsarir dóre." Lari sari saádde tolottú hána gorí diyé de. 3.5 ari beggún hone niyé de? Hone niyé de? Undure niyé de. Ite hono al no gore, onottú niyé de. Loi zai thalai zut gorí raái de. 3 lombor maze rakí diba óile fiñára. Tóile háiddo zoma gore de hoó zat failam? Hon sai azura don. 1 lombor insán zati, 2 lombor, 3 lombor, tinnó prani bade pitibir maze hono praniye háiddo zoma no gore. Faik focu ól ratiya fet bori barir maze aiyóre gumai bahat. Abar sokale bari zagói, تغدو خماصا وتروح بطانا. Sokale háli feçe bair ói, sóinda fet boraiyóre aái zargói. Hoçé zoma goijjíl de hoó de né? Al honikkat goijjé asé né? اونچے اڑے ہوا میں بچوں کو پر نہ بھولے، اونچے اڑے ہوا میں بچوں کو پر نہ بھولے، ان بے پروں کا ان کو روزی رساں بنایا۔ Faárot uçí giyói, akacor maze uri giyói, nizor fetthó boraiyóre abar galot goríyóre nizor ma sá zatiyo zará asé bahat, tará fottí ekkollai galot goríyóre, mukót goríyóre, aníyóre hábar ki no hábar? Hábar. Honó tension nai. Allar nobi formar, "لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقتم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا." Manúic ókkole zettót maze Allare Allah hísabe biccác goríbo, Allaye hábait fare de yíanor uore biccác rakíbo. Allar nobi formadde, manúic ínoré bóle Allah hána hábaibo de, e bafe, ze bafe faik focu ólore biyáne sóore bair gorí der háli feçe, abar bikale aái zargói de bora feçe, todurúp manúic bair zaibo de biyáne háli feçe, abar sóinda barir maze aibó de bora feçe, alhamdulillah. Kintu biccác raká foribó de har uore? Allar uore. Ehón añárattún biccác yían añári giyói bóli, hoó de uçá fua uggúa Malaysia fethái diyé sódde, no diyúm no bái. Añáttu boddar fua uggúa goto bosór lóti Malaysia giyé de. Ó bái, kurbainna ze goru zoráiye. Añárálloi noódde mator toó hon. Saáidde edinna fúnidde, maiya uggúa asé de ibáre yó foóñsai diyé toó. Toi ehón sóke no deké toó añáráre. Rasta bái áñçi zaite, añára sólam dile juab foijjonto no de. Illa asé ki nai? Toi aññí ki goijjúm ehón, añáttu yó solafira goitté muckil ói giyói. Toi aññí yó fua uggúa duñrai diyé diri. Fua duñrai diyé de niyot yían ki? Híka no mate? Solafira goitté muckil ói giyói. Hána fina háite muckil ói giyói, fua uwá Malaysia fathái diyé de. Fua ze zagat one fathái diyon, zaga yíanottún onolla thiañ uwá fathár de, hon hálotor maze, hon surote fathár. Ite ki zuwa kélai fathár? Ite ki oinno suri dhahaiti gorí fathár thiañ ibá? Onottún hísab nikac gorí saá foribó. Fua ibá thaimor uore nomás adai gorér ki na? Ín beggúlun onottún hísab nikac goríyore fottí din onottún hóbor luwa foribó. One thiañ fatháiye, fua óile añár ibár nán ówa foribó. Hóde itarár maze fua duwa fatháiye de bóle, bosór thiañ hísab gorí saiyé de goto haliya duwanot boi 1,23,000 thiañ fatháiye de ek bosóre duwa fuaye. Hóde añár ibá kurbainna ó 1,60,000 thiañ fatháiye. Añár ibár nán ówa foribó toó fua. Fokór goré ki no goré? Goré de no né? Thiañ fathón nán bahaduri noó. Thiañ uwá aiyér de hon hálotot, keéngorí aiyér, ite hon nezame thiañ uwá hamar, onottún yián fusár gorí saá. Zodi fusár no gorón de óile, goru sóolor zindigi gorí faribán de, onor hána ín feçor maze loi zaiyóre, one cánti no faiban, onottún bumi gorí diya foribó. Diyobon modorasar sairó saidottún modorasar úzur ólore dawot di, e górot de, e górot de, o górot de. Ére uggúa gác hároiya manúic asé. Iín Kari Toiyeb Cáh úzur rahmatulláhi alaihi ze cómot Diyobon modorasar foricalok accíl, Muhútun Cáh úzur accíl. E somor gótona. Manúic íba gác háçi háçi besiyóre thiañ ziín fa íinoré tin barat goittó. Ho barat hoón sai? Tin barat. Aziya hotá óibode tinnán tinnán. Howá bektilla Allah daitto loibo hoiyé dé? Ek. Abar aiyón, howá praniye hána zoma goré hoiyé dé? Tinnúa. Manúic íba thiañ hámaiyóre hodhoilla goré hoiyé dé? Tin bák goré. Ek bák ehón dan gorí fele, ar ek bák nizor femililla hóros goré, ar ek bák bóle rakí dé Diyobon modorasar úzur ólore ek din dawot dibolla. Bosóttiya ek din de dé dawot. Ehón dawot di di aiyé, íba thiañ zoma gorát táke. Kari Toiyib Cáh Huzur rahmatulláhi alai ek dinná sáttor ólore hoódde uçá, omuk uggúa asé dé uá, zibáye añáráre ek bosóre ekbar ekbar dawot de, hána háibolla. Manúic íba dawot hoóñtte de dé hoó zane, e bosór aijjó no háibolla, thaim ekká dháke dháke aiccé no hono. Ítara dawot no dite dawotor ki gorédde? Hóbor lodde. Kiyá huzur, keén óiye? Hóde no fus gorí saiddiri, taró dawot dibar cómot aiccé ki no aiyé ekká saiddiri. Fuainne hoódde, kiyá huzur, doinik onor hañsé manúic 100 óite 200 foijjonto manúic aiyóre onore thiañ de, one thiañ no lon. Onore dawot de, dawot no zon. Onore murgi aní dile murgi íba no lon. Kintu ó gorib manúic, zibáye bosóre ekbar dawot de, dhail faní diyóre honó buitta, faromor murgi duwa uggúa zoba gorí faille fare, noóile duror maze honó buitta de de na. Manúic íbar dawotolla one eto buhálu kene? Hoibar moto hotá no. Hoibar moto hotá noó. Hóde uçáin, aññí kiyólla tará hóbor loidde hoibar né? Ítaró hána zibá hái, íba hái aiyónor fore, añáttin ektána 40 din foijjonto honódin gali foijjonto no aiyé, honódin foros nomaz to honódin gali no de no. Ratiya uçí tahajjud foitto foijjonto añáre honókiyottún dhaki diya no fore. Ítaró hána íba hónor fore emon tez, emon pawar, emon cókti aái zagói de añár córilot. Ektána 40 din foijjonto añáttu honódin tahajjud foijjonto koza no, alhamdulillah. Taró hána zibá asé, íba háramor honó bac gondo nái. Esposto íba halal de yíanot, hóde añáttun añár córile hóde hó. Étolla tará hána ólla aññí aggroho de. Aññí one hána háire giyólla. Hóde uçá uggúa balic de sai. Fúni niyam maze engori gori giyé de ki? Aññí one hána háiyóre balic tuwai neçibólla. Ekkú neçat raitor 12ta ói zagói de. Thík né? Zuhuror nomaz foçé, asóror nomaz foçé, mogoribor nomaz, ecáror nomaz foçé. Añárar hánaye añárare nomazottún dur ói zargói. Halali hána hoónor duara manúic ólore dhaki ané de hoóikka. Hoóikka dhaki ané? Mosjidor mikká dhaki ané. Étolla fua Malaysia fathai faijjum de, Saudi Arob, Dubai fathai faijjum de. Tará tiañ foicá loiyóre añára hána háiyóre, hána ínottún añáralla nomaz dua ebong zikir azkaror mikká dillán no nizar kiyá loi zai kiyá no farir? Tóile oboicói tará tiañ foicá hamanir maze oboicói gothbot asé de óibo. Ín añárattú hóbor luwa foribó. Étolla fet íba solaibólla fuain bidec fathá no foribó. Fet íba solaibólla sur gorá no foribó, dhañti gorá no foribó. Hozrot Usman rodiyallahu taala anhu, Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu ekzon beci boro sahabi. Sahabi íbattún zettór maze ocúk óiye, Hozrot Usman ibne Affan rodiyallahu taala anhu nizor bondúre saibólla giyé. Bondúttu ocúk óiye de saibólla giyé de. Ehón zettór saibólla giyé, saádde ekebare norom ói giyé. Norom ói gileyó zibá saibólla giyé niyom de, híba de Zibá saibólla giyé, íbaré hoó foribó de, one bála ói zaiban goi, onottú tension gorá no foribó, Allah onoré cefa gorí dibó, e hotá iín hoó fore. Uggúa dua fora fore, íba añára no zainnúm. Ontoto fokke añárar baal hotár maze matárottú nise asíl, óiba tension no goijjó. Tuáñttú aró boro boro ruk Allah cefa gorí diyé. En hoi dua gorí aá fore. Hozrot Usman rodiyallahu taala anhu bondúre hoódde, one tension no goijjón, onoré Allah bála gorí dibó. Kintu asóle zaibar fotót Hozrot Usman rodiyallahu taala anhu hoddúr aigiyói bondúre saiyóre, abar firiyóre bondúr yó zai hoódde, bondú, one tension no goríyon. Hoódde kiyá? Hoódde añí mone gorí de, one moronor fore onor bari gór ín keéngorí solibó, onor bari góror maze hána fina hontú zuar goríbo. Karon one ena hána fina zuar gorón, one ena háiddo maiddo tuwai taiyóre aní don, one mori zongói de óile, onor barir maze beggún maiyafuain, uggúa morot fua asé, íbaye to honó duniyadari no sine, aijjó sóro fua, íbaye keéngorí barir hána finar bebosta goríbo, onottún honó tension yián asé ni? One hoódde tension no goríyon. Hozrot Usmane hoódde one ki no goríyo? Tension no goríyo. Hoódde kiyá? Hoódde añí cesta gorír incállah, onor fuaware sorkari ekkán sóori diyum. One tension no goijjón. Baitul Malor maze añí onor fuaware sóorir bebosta goríyum. Hoódde sóorir bebosta goillé íba mace e zomanar ehónolla buli óre 2, 4, 5 házar, 10 házar, za dóronor iya. Edún tiañ zodi fadde óile, toi femili solto de ar sinta nai. One tension no goijjón. Iín santona dedde hare? Yá buzái no fari. Nizor bondúre. Hozrot Usman rodiyallahu taala anhu zettót maze bondúre hotá yián hoiyé, Hozrot Abdullah ibni Masude nizor bondúre hoódde, ó bái, one ziyán hoiyón yián bála hotá, kintu one ze tensionor maze añí foijjí hoiyóre hoitó laiggón, añí tension yián no gorí. Kiyólla hoi faro né? Añí nize añár han yián iya, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allar nobir zubane mubarokottún fúinni de, ze honó kiyé mogoribor nomazor fore sura Waqiya telawot goríbo, bari yiánor maze Allah honódin obab no rakíbo, alhamdulillah. Allar nobir zubanottún añí hádis corif íba fúnonor fore lóti loi, añár barir maze aij foijjonto sura Waqiya telawot no goríyore rait háitte der nai. Tobe duniyaittún zedin zaigói, edin añí barir maze osiyot gorí zaiyum de, ó futain, ó maiya ól, tuáñrare to añí bari gór gorí di zai no farir, tuáñrare to añí biça zurai dit no fari, duane pat gorí dit no fari. Kintu tuáñrare añí ekkán Allar nobir eklas, Allar nobir zubanottún fúinni de en uggwá hádis corif tuáñrare boyan gorí zair. Zodi tuáñra amol yián goró de óile, tuáñrattún honó duane pator proyozon no óibo. Tuáñrattún fuain suain Malaysiat de bibinno decor maze dibállai proyozon no óibo. Tuáñrattún suri goríballai, dhahaiti goríballai ebong manúic ólor fokot mariballai tuáñrattún sinta gorá no foribó. Ó futain, añí zettót maze duniyaittún zargói, ontoto fokke tuáñrare añí ekkán amol dahái di, ze amollán gorónor dara barir maze tuáñrattún hánar obab no óibo, alhamdulillah. En hoiyóre dai osiyot gorí diyum honnán, fottí din mogoribor nomazor fore tuáñra ki telawot goríba? Ki telawot goríba? Sura Waqiya zodi tuáñra telawot goró de ói, honódin barir maze obab no táibo, ziyán ó futain, en hoiyóre zettót maze añí osiyot gorí diyum, ó Usman, ó añár bondú, one ziyán tension goríyore añár fuare sóori dibo hoito laiggón, sóorir añáttu honó dorhar nai, faille one arek zonoré dongói, añár fuain suain beggún barir maze dhaktore ocúd thalai eban thali rakí faribó de. Kintu ekkán amol gorónor dara barir maze hánar obab no óibo, thík ki na? Dhoóñr gorí maton na. قادر قدرت تو داری بر کمال، قادر قدرت تو داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال۔ ہر چیز میں ہے تیری کاریگری ٹپکتی، یہ کارخانہ تو نے کب رائیگاں بنایا۔ لا إله إلا الله۔ La ilaha illallah. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.